Fhir na Cathrach, a chàirdean. Tha làithean nam pàipearan-naidheachd seachad. Tha dìreach feum agaibh coimhead air cho mòr agus cho gòrach 's a tha iad a' fàs. Seall na pàipear a steall Eric dhuibh. Tha e cho mòr rise. Ciamar a dh'fhaodadh sinn seo a leughadh nuair a tha rudan cus nas sìmplidhe againn mar innealan teicneòlais a dh'fhaodadh sinn na pàipearan a leughadh? Thuirt balaich-dhùthaich gu bheil làithean nan coimhearsnachd againn seachad ma tha sinn a' cleachdadh an eadar-lìon. Ach chan eil. Dè mu dheidhinn, tha an eadar-lìon a' toirt dhuinn coimhearsnachd mòr. Tha a h-uile duine a' tighinn còmhla. Daoine à dùthchannan eile a' bruidhinn ri chèile air an eadar-lìon agus a' faighinn a-mach dè tha tachairt, an àite a bhith a' ceannach na pàipearan cosgail agus gòrach. Tha sibhse cuideachd ag ràdh gu bheil, no, tha sinn cuideachd ag ràdh gu bheil pàipearan an latha an-diugh làn sgudal. Air an eadar-lìon, faodaidh sinn beachdan a h-uile duine fhaighinn, an àite a bhith a' leughadh pàipearan neo-thaobhach, a' feuchainn an inntinn againn fhìn a dhèanamh suas. Bu chòir sinne ar n-inntinn a dhèanamh suas. Chan ann suas ri pàipearan-naidheachd a th' ann. Mar sin, tha e cho furasta dhuinn a ràdh gu bheil làithean nam pàipearan-naidheachd seachad. Tapadh leibh.